masuk mahita tapahoma mare de mahita nomor buke de 580 ayat sada satu ayat tulu. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadian atau mau palangit dohot tanoon. Amin. Aibana hapetaan jala permulani asa na adong, na tamado ibana, natinogihon na torop anak Tuha sangapon padengganon, sun induk ni hanguluan nasida, marhite-hite hapersuhan. Haleluya. Martangiang mahita, ale amanami na di banua gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegaya akka ulaw ni si bolisi, saya padungo mahami marhite-hite tondim na badiai, asa unang terpedem hami di bagasan dosa, alai, asa monang hami sahat ro di ujung, jela asa mardame hami saleleng di tanoon, paya masahat hami Tuhan uluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita.
martangi homa patik ni debata, ima patik paduahon dohot lapatanna, patik paduahon, dang jadi ganaon mulut jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, ro di bagasan aek na di turun ni tano, yang gotong gabe si sobaon manang si oloan. Dia do lapatan ni odo, ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani, jala dang jadi uluan begu manang ulupahan ni hadatuon, jala dang jadi posroha di ugasan hahomitan ido sahatna. Atong rap mangido gogo mahita taringoto patik ni debata, ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patik mi, amen. Mari de mahita. Tato poti madosat tanagodang itu di bata, martangyang mahita. Ale di bata nami, namarasi roha jalan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami, rikodo asini roham di salut hami halak pardosa, alani i, umbayan na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom, jalo hupartopot hami, tunang jujot do hami manibil sian akka dalam munabadia, songon biru-biru na lilu. Saya unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Edang dihalomon roham hamatian ni akka pardosa. Alay hamubaon ni roham, dolomo ni roham. Asa mangolu, se sama saluhut hageduhon nami, dohot pangaleson nami marhite-hite pangulaon nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pohot ma asin roham di hami, marhite-hite panidangion dot hagogo ni tondi perbadia, asa tarapul situ turu hanami menjauho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bain hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot hasisaan ni dosa. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangordiata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai, jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, aleda da holan taringot tu dosata, do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Kur ina kamis diuduti kur gabungan sada.
untuk dilibatkan di Sadayo Imam Minggu Istumihi tersurat siang 2 Korintus 10 ayat 1-2 Bumi ayat 2 Korintus 4 ayat 2 semua mengatakan sore mereka Manisa siroha situ buhami atau mengasal kekrimu nasibah Nalai kebitarkan Tuhan sidang Airun Sadario Tunggu perjanjian lama Jumpa di jahai Langsung diucap Bobe Allah bulan bagasan Kristus di Pasoboto Alai usi mulang manasida mendapat Tuhan buat nama aku Alai aku kita sempurna akan sebidangan nasaha pemilihan suku kita awal nama kita lebih terus cukup panah mendapat keberatan di masa pun berguru Tuhan itu menjadi Sandok tulak Tuhan doakan nabi akas halas nonton aidang marakal kami jaladang marlau upaya kami akan dibatang asit pengadi upah kami jadi jong kami tandol rohai salubuk najol maniarupan dibatang idosana margo akanatumayon akan dibatang jalan makiopsa amin Koordinatanya diuji koordinat kalian.
Mari dimulai. Mahita jongjong. Tahati dakku maha porsiaotai, songon nahinati dakku ni dongata saha porsiao ni sandok portibion, rap mahita mandok, au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit do tano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman itu nubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian tondi perbadia, andorang soha bubuhan, ido tuhata na tumaun na bernit, di panghuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubano toru dong ditanom, na mulak mengulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo lahun bulu tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsia ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Salam amanginang. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Titing nama ragam di minggu tasadarion ima minggu estomihi tanggal 2 Maret 2025. Topik papatarhon sondang ni hamulyaon ni Jahoba. Titing Parjolo. Ucapan salam. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel. Pasahaton selamat hari Minggu tusude ruas ni huria nama dohoti parmingguan sadarion. Jala aka tamu nami na sadarion dope Parjolo sahali marminggu di gereja ton hupasat hami hata parhorasan sian huriata. Jala selamat beribadah di pasu-pasu debata mahita marhiti parminggota sadarion. Paduahon selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripion. Hame parhalado gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parsaripion
turuas nama ulang tahun di tanggal 24 Februari sahat 2 Maret 2025. Saya dilehon debatama panjang ni umur hahi pason dohot akalas ni roha. Hata ni debata tu nama ulang tahun tersurat di Sada Kronika 16 ayat 34. Mandok moliate mahamu di Jahoba aina basa do ibana airodi saleling ni leling nado asi ni rohanai. Aka goar nama ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripion boima taida di infokus ni gerejata. Nomor tolu ruas namonding. Nah di hari Sabtu tanggal 22 Februari 2025 nunga marujung ngolu sahala ina ina ida rupina boru sianipar. Maka baluhon insinyur manapang pasaribu nahinan. Tutup umur 82 tahun, alamat Jalan Sebrantas Wek Galilea. Tatanya konma asa tumibu terapul keluarga naung tininggalhon. Paupaton papungu pelean tujolo. Parjolo minggu sadarion papungu pelean tujolo dohita 2A 2B tu haporluan diakoni sosial huria dohot sentralisasi. Paduahon hari Minggu tanggal 10 Maret 2025 nanaingro papungu pelean tujolo dohita 2A 2B tu haporluan ni huria dohot sentralisasi. Palimahon teknis papungu pelean Minggu. Mamuka Minggu sadarion 2 Maret 2025 sahat tuna mangihut hombartu keputusan ni rapot huria pelean sada A, sada B, 2A, dohot 2B di parmingguan manogot dohot arian pasahatot tama di bagasan opat amplop napinarade ni huriata. Peleani sahali pasahat di tiki papungu pelean simpul jamita. Tidak ada lagi pengumpulan persembahan sebelum khotbah. Alani hupangi dohami asa tapatibuma rotu gereja ganup hari Minggu asa sanga tikita mengisi amplop peleani. Pak onopon pandidion nabadia. Di Minggu sadarion tanggal 2 Maret 2025 di parmingguan siang pukul 10.15 WIB di Patupa Huriata do Pandidian Nabadia dung simpul jamita tu opat halak poso-poso sian wik Jeriko dohot wik Nasaret. Nomor pitu Manopoti. Di Minggu sadarion Minggu tanggal 2 Maret 2025 nunga di Jalo Huriata Gaberuas ni Huria keluarga Dasip Arion Simajuntak dohot inatai Martina Purnama Sari Borune Baho dohot sada ianakon nasida sianwek Jericho. Nomor 8 komplek gereja bebas dari asap rokok. Hombartu keputusan rapat huria na di tanggal 25 Januari 2025 laho mendukung Perda Kota Medan nomor tolu tahun 2014 bab 4 pasal pitu dan pasal 10 sada. Taringot kawasan dilarang merokok salah satunya di tempat beribadah. Alani membuka awal Maret 2025 keputusata komplek gereja bebas dari asap rokok.
Di parade huriata do inganan parisapan di pudi ni gereja on. Dohot di pudi ni gereja sikola minggu. Pinangidoma turuas parhalado nang akatamue naro tu kompleks gereja on asarap mahita manjamotoni. Nomor sia malua regular atau neksidi. Di patupa huriata do malua atau neksidi tu iana kota huriata naung marsia jar sataunon ima di hari Minggu tanggal 10 Maret 2025 di parmingguan pukul 10.15 wib. Alani Minggu Sadarion tanggal 2 Maret 2025 masuk pukul 15 wib di patupama ujian tertulis. Jala tu minggu nanaengro tanggal sia Maret 2025 pukul 15 wib di patupama ujian lisan na didongani na torasna. Gladi resik di patupa di hari Jumat tanggal 17 Maret 2025 pukul 15 wib. Nomor 10 Sinode Distrik. Di hari Senin tanggal 3 Maret 2025 mamuka pukul sia wib di Patupani Huriata Distrik 10 Medan Aceh Sinode Distrik. Maringanan di kantor Distrik 10 Medan Aceh. Domutusi borhat do utusan sian Huriata HKBP Immanuel Ima Pendeta Resot, Pendeta Aldemak Simajuntak MTH, MM, utusan Sinode Godang, Sintua Insinyur Bintang Panjaitan MBA, utusan Parhalado tu Sintua Distrik, Sintua J. Simamora Esos, utusan Ruas tu Sinode Distrik, Amang GE Nebaho, Mandohoti Sinodei, Mandohoti Sinodei. Tatangnya konma asa denggan mardalan Sinode Distriki di Bagasan Dame Sian Debata. Nomor 10 sada Dewan Koinonia. Parjolo Seksi Sekolah Minggu. Penerimaan atau perekrutan guru sekolah minggu. Dibuka huriata do penerimaan tu guru sekolah minggu, menambahi guru sekolah minggu naung adong sinuaeng. Alani narade rohana gabe guru sekolah minggu ima ruas na poso ama manang ina nama rumur maksimal 40 tahun. Asa mendaftar matu Dewan Koinonia Sintua Sitorus manang tu ketua seksi sekolah minggu Inang I Borusi Barani. Batas pendaftaran sahatu tanggal 20 Februari 2025 pukul 10 wib. Paduahon seksi remaja Naposo Bulung. Parjolo parmingguan khusus remaja. Paduahon hari Minggu Sadarion 2 Maret 2025 pukul 10 wib sahatu namangihut di Patupa Huriatama ibadah minggu khusus tu remaja maringanan di gedung sekolah minggu HKBP Immanuel. Alani huotong hamima sude aka iana kota huria remaja asa mandohoti parmingguani. Patuluhon hasil epanglisasi kur. Hasil epanglisasi kur remaja Naposo Bulung di Minggu tanggal 23 Februari 2025 di parmingguan pukul 8 jumlahna 555.000. Minggu pukul 10.15 wib jumlahna
3.134.000 rupiah. Total 4.480.000 rupiah. Maulia tema di pasahat tu amang dohot inang lamon dohoti pencarian danai. Saya dilehon de batama pasu-pasuna tu hita saluhutna. Nomor 12 Dewan Marturia. Parjolo seksi musik. Perekrutan tim musik gereja. Perekrutan untuk tim musik antara lain untuk pemain musik, keyboard, drum, bass, suling, kecapi, masih terbuka bagi saudara-saudara kami anak-anak jemaat HKBP Immanuel yang memiliki talenta dalam bermusik agar dapat bergabung menjadi tim musik dalam pelayanan di tengah-tengah gereja kita. Untuk itu, informasi selengkapnya dapat menghubungi pengurus seksi musik gereja kita. Nomor 2, seksi multimedia. Dohot nomor 10 tolu sahat nomor 10 pitu dapat kita baca di dalam stensil warta gereja kita. Nomor 10 walu ruasna opname di rumah sakit dohot pemulihan di Tonga Bagas. Ima F Boru Hutasoit Wek Nasaret pemulihan di Tonga Bagas. Sapulusia petugas kor tu minggu naro minggu tanggal sia Maret 2025 minggu pagi jam 8 web ima ina Jeriko dohot gabungan Jeriko. Minggu siang 10 saplima web ima ina Kamis ina Maria ama lansia. Pemakaian gedung tajahama di stensil warta jemaat. Titing tambahan nabarjolo epanglisasi kur RNH KBP Immanuel di Patupa Dung Sidung Kebaktiarta Siangon. Paduahon PHD Seksi AMA tanggal hari Sabtu 8 Maret 2025 masuk jam 10 siang web tempat gedung sekolah minggu. Paduahon warta keuangan sentralisasi dohot non sentralisasi keuangan diakoni sosial, huria dan keuangan pembangunan. Laporan keuangan ni gerejata tu sentralisasi dohot non sentralisasi boima taida di laporan kolom parhepengon ni huriata di mingguta sadarion. Hame mandok mauliate tu sude ruas ni pasahaton pelean bulanan, tahunan, perpuluhan, hamoleateon, diakoni sosial, pembangunan ni huriata, saluhutna, debatama nama masu hita saluhutna, ruas di HKBP Immanuel. Mauliate ma Tuhan ma mamasu hita saluhutna. Horas. Merede mahita.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu, mari kita saluhut na manginang. Di Minggu estomihi sadarion, say homa nagabe partano batoa diaw. Tolhas dohatani di bata, imana tersurat di 2 Musa bidu 34, ayat 20 sia, tolhas tu ayat 35. Ujahama di tonga-tongata, songonon madidok. Jadi dinatuati Musa siad duluk Sinai, huhut patiup-tiup na 2 lei panidangion di bagasa tanganna, dinatuati ibana siad duluki. Alai dang diboto Musa, naung marsinod dang sisi ni buhinai, ala naung makatai ibana doho Jahuba. Jadi dibereng Aaron doho sude hala Israel ma Musa habe idama, nunga marsinod dang sisi ni buhina, gabi mabiar nasida roju monok tu ibana. Jadi di jo Musa ma nasida, gabi mulak nasida tu ibana, Aaron doho sude iduk ni luhutani, laos makatai ma si Musa doho nasida. Jadi dung songoni Roma jumonok sude hala Israel, gabe dipatolhas si Musa matu nasida sude hatana pinabua ni Jahoba tu ibana di dolok Sinai. Jadi dung tolhas hatai di hatau si Musa tu nasida, dibahe masada pakukupi tu buhina. Alai molo masuk musi si Musa tu adupan ni Jahoba naing makatai doho ibana, di pasisi mapakukupi i pai maruar ibana muse. Jadi dung ruar ibana di hatahom matuhala Israel hatana tinonahon tu ibana. Jadi di ida hala Israel mabuhi ni si Musa, ola marsinodang sisi ni buhi ni si Musa, gabi di pasuang si Musa mapakukupi itu buhina, pai mamasuk ibana muse makatai dohot Jahoba. Ido sahat ni turpuki. Heado tabikira amanginang istilah bohep. Ahado bohep tahe amanginang. Buhi hepengon. Puasa sampai adong jol mana bohepon, buhi hepengon. Basal Roma nangis itu huta misal langat taridei. Olah sai jalang. Bagi jubah hepeng mi datuk sugudang ibuku sa pangaratuan ninna kan. Dakola todong naro ibay songon idok todong ijol ma pero rodo ibay na tusi. Makana gabi ibay magwarna si bohep. Buhi hepengon. Amang inang memang buhitay buhi do gabi diidentifikasi halak kita. Siap pardopahatay. Makana hati-hati kita. Sutung asing-asing tabain pardopahatay. Buhitay. Molo say holan na muruan no buhita. Sutung dibay dongan gelarta si boruk. Buhi muruk. Hati-hati kita manginang molo say holon na badik-badik buhita sutung di bedongan no gwarta si bodit. Buhi badit. Molo say holon na marsak buhita di bereng donga sutung di bae gwarta non borsak. Buhi marsak. Ala manang na songod dia pe pardopahat taon. Jok dui gabi di bereng jolma. Asing ni akka pangalaho, asing ni akka hatatta, sa datong nani idani dongan maradupok kita, ima pardopahatta buhitta. Idol ka akka ibu-ibu marsyadu pabahin akka skincare di wajah nate. Asa marsilak, sabotar. Pas do teh skincare do guarna nang. Mulu tubuhi memang skincare do. Dang pedicure. Asa marsilak buhi.
asa unang tarida naso marhepeng ninna. Tapi nang mungkib be molo nga manor skin kerda mungkib bedang marhepeng. Naing manyana manginang dibereng dongata hita parbuhina labok. Mulubuhina labok kah masingkatan na nang tabain. Bolam. Gabi bola lampon non. Bubuk mati, bubuk. Buhina labok. Naing manya dibereng dongata pardo pahat tahun, buhi tahun, buhi parekel. Borek. Dang buru regerate. Buhi parekel. Naing manyan dibereng dongat tahun buhita pardo pahatta marsahala. Bola. Bosal ma bosal. Buhina marsahala. Jalan naing manyan dibereng dongat tahun pardo pahat tahun buhina dame. May pagajak ko ni papedek kon. Budam. Amanami nanami ay ise natadopakon. Aha natadopakon ganupari. Di pantulhonido tuhita. Di bohita. Di akahatatta. Nang di akaparangetta. Terpantul doi tarida di bagasan akahadiriota si ganupari. Dakkolan si Musa nanakok tudolok Sinai di dopakon ibana debata secara fisik gabe marsinodang nang bohina ala di pengaruhi sinodang hamuleon ni debata gabe marsinodang bohina ujutuat ibana sian doloki gabe mabiar ma bangso Israeli jumonok tu ibana. Amanami nanami dongan saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo debata dohot hatana do na tapa adop-adop di ngolutta. Molo lomo ni rohani debata dohok patulus son sakap ni debata do akka komitmen na sa totong tajujung ganup ari di bagasan ngolutta. Molo dopak akka namabahen akka pasu-pasu na parohon pasu-pasu dopak ito rusakap dohot akka ulauta natasakapi amanginang dang dao siani akka pardopahatta dang dao siani nang akka hatatta jaladang dao siani nang akka ulauta nataula si ganupari. Sebaliknya pe, molo holan marsakap akan naroa, sakap najahat do sakap taganup ari. Molo holan naing parohon akka haci ni roha dohok parohon akka ketidaknyamanan do di bagasan rohatta naing parohon songoni di akka dongatta ganup ari. Pardopa hatai pedang dausiani. Hatatta pedang dausiani. Jalan ang akka ulaut tapi amanginang dang dao siani. Atong naing jauhonon ni turpukon tuhita di minggu estomihion. Asa totong ma tapa adop de bata parholongi. Asa totong ma tapa adop bohita rohatta nang ngulutta. Tusakap dohok lomo ni rohani de bata na dinggan. Asa totong ma di bagasan rohatta, di bagasan pikiratta, di bagasan ngulutta. Naing patuluson pasu-pasu hita, mabuan pasu-pasu hita. Asa hobbartusi masude amanginang idaun ni torop halak. Pardopahatta, hatatta, dohot nang akka ulautta. Amanginang dongan saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus taradop penrohado tarjalo rohado rupani ai adong naginoranna
di halak Batak di dok somalna do peamna. Di hati Indonesia Allah bisa karena biasa. Molowadong sahala ama parcatur. Ngaso malibana marcatur Arya doh borngin, Arya sahat tu borngin. Mamereng dongan na peibana sason na mamereng catur na may bereng. Makatay dongan na estudia do naingon, mantar do naingon manung na kastel na rohana. Molowadong akan asomal tiki di Batam hami adong do ruas ama. Ulaun na setiap hari Minggu molo sinukun tu dia amang merahado warna naing mersabil pidong ahado meraduhur ninna. Jadi memang dikuasai bana do ilmu ad-duhuron. Harwai ketika hari Minggu do ad-duhur keluar, maka anak kon setiap hari Minggu ibana borhak meraduhur. Jala asing ini adong rekaman ni suaranya duhur di handphone na, bawa itu disiul ibana. Ibai pakuling siul na hera suaranya duhur. Sehali pajupang may bedo amat taon. Hora sama ngeneon, ibai siul unna. Somal na do peam na. Ay nga somal di padup-adup ad-duhuri. Iripu dongan na makatay to nga duhur gabi alusi ba song pido nga duhur iba na mga lusi iba. Patut do diturbukon hola no 40 hari do pe. Si Musa padup-adup buhi ni Jahoba ngamar sinodang buhina. Bohado hita manginang mulunong pem mangulahon sa daulaw lu bisa no 40 hari. Kita buktikan, kita survei. Apakah wajah kita akan menggambarkan apa yang kita sering lakukan itu? Apakah perkataan kita akan sering-sering mengucapkan hal-hal seperti yang kita sudah biasa kita lakukan itu? Apakah perlakuan kita setiap hari juga akan dipengaruhi oleh yang sudah puluhan kali kita lakukan itu? 40 hari dosi Musa didoloki nungamar sinodang buhina. Jaladang be tolap bangsa Israeli mernida sinodang ni buhini Tuhani. Na adong terpancar di bagasan pardopahan ni si Musa. On manginang naikon menungguli rohadot pikiratta. Molo didok Jesus tuakan namang yuton ibana. Hamudo sinodang ni portibion. Mar sinodang mahamu ninna Jesus. Nadiboto Jesus do takas. Jalangadi hatahoni. Molo mian hamu di bagasan au. Jala au di bagasan hamu. Tarparbuye hok kamu do parbuye na denggan. Jala parbuena denganido amanginang nagabi sinodang ni bohitta, sinodang ni hatatta, doho sinodang ni parangetta, na dibereng torop halak. 40 hari do si Musa didoloki mar sinodang ibana di ida. Jala hita pe amanginang naung leleng hita gabi Kristen, naung leleng hita gabi si huton Kristus, naung leleng hita totong say mangadop tu debata mangulahon lomoni rohana patupahon akka pasu-pasu hobar tu parsuruan ni Tuhani pasti do dibereng halak sibuan pasu-pasu pasti do dibereng halak siulana dinggan pasti do dibereng halak tutul si tutudo akka lomoni rohani debata do natapasal ima sinodang ni bohi natarida di ida halak di akka pardalanan ningolutta amanginang. Asa masihol mahita jalalas maruhatta molo markatsa hita sahalion di dabut tabe berengot tama. Ahado pardopahan na boy terpancar di bohitai. Kalau memang itu adalah wajah pekerja keras, pujilah Tuhan. Kalau memang itu adalah wajah orang yang tidak kenal menyerah meski banyak tantangan, pujilah Tuhan.
Kalau memang wajah yang kita tampilkan adalah wajah yang berpengharapan, meskipun janji-janji Tuhan belum kunjung datang, pujilah Tuhan. Akabohi na patuduhon na toktong dohita paadup-adup debata. Bohi sisongonima amang inang naing niyan tarida dia kapardop pahatta. Alanido molo di guari-guar ni minggutta minggu estomihi say ho managabe partano bato wadiaw. Songo dia mapardopahan ni halak na say totong mabahin debata gabe partano bato wadinguluna. Songo dia mapardopahata songo na totong marpangodian tu hagugoon dohot huaso ni debata. Tetap berpengharapan, tetap optimis, tetap di bagasan hagugoon na mardapot-dapot. Ala debatado na gabe partano batuwatta. Pasti berbeda dengan orang yang tidak mengenal estomihi. Akana so mabahin debata gabe gunung batu na gabe partano batuwa di ibana. Buhini pasti do retes-retes. Unang disinggung, unang diatoy, unang dicoba-coba mermem-mem tu si, pasti dia langsung marah. Ala dirina do di pangasahon, ala hagugoon na do di patengahon. Gabedang jupang di ibana, buhi namar hasonangan. Napaduahon nama nami na nami dongan sahapursiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nang pemarsinodang buhi ni si Musa. Alaydang sinodangi di anggar-anggarhon ibana daw. Dang sinodang ni buhi nai hamuliaw ni Tuhan nang terpancar di wajah nai na di pangasahon ibana daw. Nagudangan noaing ama nami na nami orang-orang yang katanya telah melihat kemuliaan Tuhan, alai hamuliaw ni Tuhani gabe di takko ibana tu dirina. Hamuliaun ni Tuhani gabe di pajual-jual asa uduk jolma asa marpanguloy jolma tu ibana. Si Musa nang pemarsinodang buhina ala pajupang ibana doho debata. Alay dang sinodangi na di anggarhon na di patenga-tengahon. Hata ni debata, patik ni debata do idibuan tutonga-tonga ni bangsa Israeli. Idu alana ditukupi bana do buhinay ujung makata itu bangsa Israel. Sadok hata ni debata, patik ni debata, tona ni debata do naikon saha tu tonga-tonga ni bangsoy. Ama nami na nami dongan saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus. Nama cegudang noeng di partikianon, aka halak nama dok nga hubereng kemuliaan ni Tuhani. Nung anak ko kau tu gijang tu langit ninna dalam sebuah penglihatan ninna. Alai ujung-ujungna meminta supaya orang-orang yang mendengarnya patuh tuhatana. Alayang si Musa nang pedi bereng ibana kemuliaan ni Tuhani. Jalang amar sinodang buhina tumagom ma dihukupi buhina namar sinodangi. Asal masahat patik ni debata hata ni debata tu bangso Israel natakang marrohai. Amanami na nami kalau ada orang yang memuji kita karena suara kita sangat bagus. Adakah kemungkinan kita menjadi tinggi hati dan sombong? Kalau ada orang yang memuji kita sebagai orang yang dermawan dan rajin menyumbang, membantu sesama. Adakah kemungkinan hati kita berubah menjadi sombong? Muladong mana memuji kita. Songon halak na pistar. Songon halak na selalu memberi pikiran na dinggan di tonga-tonga ni akka punguan. Apakah kita akan berubah menjadi sombong karena pujian itu? Molo adong mamadok tuhita na bagak na gateng na uli. Apakah kita akan berubah menjadi sombong kalau orang lain memuji kita karena kita ganteng dan cantik? Odo nanang tapamanat amang inang. Sotung do setelah orang lain melihat cahaya kemuliaan itu, laos gabe dirita na ta patibo-tibo. Laos gabe dirita na marhagi jangon ni roha. Hape di pasahat tuhita sinodangi asaboy do tasodangi akanahu maliangta. Asaboy do hita gabe saluran berkat tuak kadongata na makarikotoni.
Alai molo gabe gijang do rohatang, molo gabe tibodo sitelatang, ala niaka pujian-pujian, ala nong dibereng dongat kita berbeda, sian akan asingi jamot mahita amanginang. Itu yang tidak dimaui oleh Musa. Nang pemarsinod dang buhina, sotung gabe mago hatani debata naikon si pasahatonna. Tu bangsoi dihukupi dui. Dang na subuhi hita bersinar ramanginang. Dang na subuhi hita mendapat pujian. Tapi hati-hati dengan pujian. Jangan ambil untuk diri kita sendiri. Supaya kita tidak ketergantungan kepada pujian dari orang-orang di sekitar kita. Si pata tahukupi masongo si Musai. Alai ulaut ta tanggung jawab ta. Dia na pinasaha ni Tuhani. Di tonga-tonga ni ulaut ta. Ta ulahon di bagasan parsitutuon. Amanami na nami di bagasan minggutta sadarion merdalan ma piga-piga program na baru di tahun 2025 on. Na parjolo ima ganup awal bulan tapatu papat didion na badia. Adong dua keluarga nama boni anak konna torok ni dana si didiota sadarion opat halak. Di konsep ni padidion di huria HKBP tarida do disi nang sorminan di pangidoro hamuna don waing didion dak dana kontu bagasan nahi na porsiaon muna idon non sukun-sukun itu na toras. Orang tua yang sudah mengenal Tuhan, ayah dan ibunya yang sudah mengalami kasih Tuhan dan mempercayai Tuhan di dalam kehidupannya. Alanido kepercayaan ninatorasido dipastikan apakah orang tua ini akan membawa anaknya sesuai dengan yang diyakini oleh orang tua yang membawa anaknya. Dia lusi manon dipangido rohanami. Amanami nanami dengan saha porsiaon tarlumobi di keluarga Simanjuntak doho di keluarga Marbun. Hatani di bata mangodol hontu hita songon natoras. Hita natoras doan no ditiru geleng taon. Songon si Musa namar sinodang bohina ala paduk-aduk ibana doho debata 40 hari. Bohina songo dia manon amanginang si sodak kono muna tu geleng munaon. Dakkolan 40 hari paduk-aduk pemuna. Minimal sahat tu 10 tahun. Manang mulu sahat tu na kuliah di Jolutta sahat tu 22 tahun. Wajah yang seperti apa yang akan kita tularkan kepada anak-anak kita ini? Hata na songo dia, komunikasi na songo dia ma nabui taturuton tu geleng taon. Jala parangi na dia ma si pasahatotta, si memehonotta tu geleng taon sogut haduan. Asa takasma di bagasan haporseau kamu. Amang Marbun, amang Simanjuntak. Asa boy hamu takas pasahaton bohi ni Tuhani tu akayanak komuna. Lomo ni rohani Tuhani, akasakap ni Tuhani, akapasu-pasu i masih pasahaton ni natoras tu akayanakon. Marsinodang mabuhi ni dana kiso gut haduan tu akkana humaliang ibana. Jala di bereng akkana humaliang ma tutu si tutu ianakon na niajaran ni natoras na doon. Ianakon na betul-betul ditangyakon natoras na doon. Ianakon na betul-betul dipodai jala totong di togu-togu natoras na doon. Ay molo bertingkah dak danaki natoras na rotong nagabe salah. Molo adong sugut haduan akka hurangan nidak danaki natoras na dotong nagabe honahata. Idolana takasma hamu amanginang di bagasan haporseaon pagudang-gudang dak danakon.
Asa boy buanon muna bohi ni Tuhan itu nasida. Boy buanon muna hata ni Tuhan nalabok itu nasida. Boy buanon muna nang akka pabahenan ni Tuhan na dinggani asa ditiru nasida jala dihanguluhon nasida tu akatik kinaneng roh margugo mahamu amanginang ate. Napaduahon program ta di tahun 2025 na manginang mamukka sadario mahita papungu pilihan di bagasan amplop. Tabireng bejo isi dope amplop ta. Ngata isi be amanginang ngabe huberek kami na sugot songonom mamanginang. Ala na nga pertama na minggu pagi. Haroa ngagabi kebiasaan na mga lopi-lopi hebengi. Jitong dopi lopi hebengi masuk tu amplopi. Memang molo nga bakko agak maul paubaon. Alay tapasomal-somal mamuse amanginang. Tapatigor mahebengi. Asa tigori ba nagabi pilihan ni tapasahat tua dupan ni debata. Mularong namar lopi-lopi naking patigor-tigor maju ate. Namanginang ate sangala. Ayo lu dosongonorra. Ay baga mempelok ni huriaon na rohana kan. Ape na ibarari sejabu batong songon na Somali. Ujungnya ala lopit unang palay bereng jolma ipalurus-lurus ilopit to masongoni na kan. Ipamasuk masongoni tu amplopi. Amanginang ta pasomal-somal ma mamuka di bulan Mareton dengan ma amplopi dengan ma hepengi di bagasan amplop. Molo sian jumlah na memang naking hubereng dititingon pilihan sada minggu na salpu 583.000. Anggo naking memang 150.000. Mau lihat ma di Tuhan berarti marpangotak doa manginang ate. Di minggu siang penut tarida di marpangotak doi kan. Apalagi mau lepas adong akka rezeki di tongos debata tu kita pasti do tarojar rohatta. Ainga dinggan di para di huria amplop di sima hita anon amanginang pasahat toni sipul jamita. Mardalan mahita non sian pudi jala ngab marjojor di joloon tempat ni piliani. Adong dono disi contoh ni amplop na tu si mata padalan sada A warna kuning, sada B warna biru, 2A warna merah, sada nai warna merah muda. Sotung tadok ko ni amplop ni partai yang manginang ate. Ala kebetulan adong-adong musai warna ni partai songoni. Lasma rohatta manginang tapasahat mai jala hataridaan ni nalam tapauli do rohatta pasahaton piliatta tu debata. Napatuluhon ima kawasan gereja bebas dari asap rokok. Mau lihat ima huidahami dangapala tarida be namarisap. Idi hedo teh tarida marisap amanginang. Di jolo, adong dope naking? Adong dope? Bah. Di ison. Adong dope naking Jepang ta? Naga bisip berarti adong dope harwa. Amanginang rak mahita mangulahon di para di huriat tado khusus inganan ni akka parisap di pudi ni gedung sekolah minggu do di pudi ni gedung gerejaon. Alaina rumikot amanginang ini juga khusus tuak kana poso. Jangan lagi merokok walaupun tidak diawasi. Mau latihak kamu borngi-borngin. PT mulak kamu di jolo gerejaan. Dangadong mamerengin norohamu na ipanguluhamu sigarek muna. Mohon supaya tidak lagi diulangi. Songonima nang di akka parisap. Akka ina akka ama. Asa unang behita amang di komplet ni gerejaon di tempat nang di parade mah. Molobo hido hita manginang patulus sonon saluhut na program na baruon di 2025 on ang giat tabba masinodang ni bohi ni huriaon. Tabba maakahaulion ni sudi ruas dohot parhalado pardopahan ni huriaon berengon ni saluhut halak. Gabi huria na marsahala
Gabi ruas dohot parhalado akan namar sahala. Gabi huria na totong mabuan akahayason. Gabi huria na totong menampilkan aka hasadaon ni roha. Ima na tarida amang inang marhiti aka program ni huriata di 2025. Alani marhiti aka hasadaon ni rohata doho panguluyota say jupang maakabuhi na lam ibaru dibuhi ni ruas dohot parhalado. Say jupang mabuhi doh aka pardopahan na ibaru ditonga-tonga ni huria haka BP Immanuelon tujuluanon debata mama masu-masu hita martangiang mahita. Puji-pujian madiho alai Jehovah Tuhan nami. Nunga hutang iho kami hatam di parminggon namion. Say loas matuhan hatami. Bongot tu bagasan rohanami. Mapakorhon may di bagasan ate-ate nami. Bui hulahok kami jalamar parbui. Di tonga-tonga ni ngulo nami si ganupari. Naing mapardopahan nami. Songoni ng hata nami. Dohot ng akapangalahon nami. Gabi sinodang nauli may Tuhan, tu pinopar nami, tu akahalak na humaliak kami. Asa lampatar hasangapon mu hamuliaon mu, di ida torop akahalak di portibion. Ali Tuhan, di aka namasa di tonga-tonga ni parngulun nami, arsak doh las ni rohape. Manoktong maho Tuhan na madongani jalan na mangurupi hami. Pasu-pasu mahami Tuhan, asa buih wadupi hami ragam ni akka pardalanan ni ngulu na duk-duk. Dohot akka persoalan-persoalan na tongon waeng huwadupi hami. Asa huhamon ako kami may asa songon tu guar ni minggu estomihi. Homa na totong gabi partano batuan di hami saluhut na. Ali Jehovah di batama nami. Hutangnya ko kami Tuhan. Ruas ni huriam na di bagasan arsak ni roha. Na marsitaonon ala marsirang doho na tua-tua na sida. Ima di keluarga Pasaribu. Di namarujungulu ina nami di hari nasalpu di minggu nasalpu. Ima inang boru sianipar. Homa Tuhan na mangapul-apul sudi pinopar ni nasida. Jala totong marpakrimon marhapor siyaon na mangulu nasida di pardalanan ni ngulu nasida. Ali Tuhan aka program-program na baru di tahun 2025 on nung ngamamuka pa sauton nami di bulan Mareton. Say pargugui mahuriamon Tuhan asa marhitei jupang aka pardopahon na baru jupang aka penampilan na baru di tonga-tonga ni huriam nang dihami ruas dohot parhaladom salhuna. Ali Tuhan di bata martangiang dohami makamulatehon di keluarga ni amang simajutak inang buru na ibaho do yanakon nasida naung mulak manopoti di tonga-tonga ni huriamon gabi ruas na manada asin ni roham pargugui manasida Tuhan asa totong nasida maparbuihon akaparbuy na dinggan tujuluanon pasu-pasu ma nang nadua keluarga ali Tuhan na mabuan yanakon na tardidi sa daryon keluarga marbun dohot keluarga simanjuntak margogo manasida manugu-nugu dak danaki manadda harajaonmu. Pasu-pasu mu madat danaki asa tutu situtu nasida majalo akatohap nasian hapur siyauni. Ali Tuhan di bata songonima hutangnya ko kami nang ruas ni huriam na di bagasan parsahiton inanami fe buru hutasoy sianwik Nazaret pemulihan di tongan ibagasna say lehon mahamamalum dohot gugu lehon mahahipason asa sumuang inanami iboy musi manguruti akka ulaon na goar mo ma di pangasahon jala lehon mo matutuna pinangido ni rohana songonin ang dia karuas mo na marsahit na hurang hipas di tikyon akka manami inanami naong lansia petahe sa totong maho na mamasu-masu jala na maparguguyhon mauliati madihu ali Jehovah di batama nami tangihom matangyang nami di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasaha mapiliata di bagasan amplop tujuloon huhu mahita maredde.
laing bongot mahita tu ulaon padidion nabadia taparadima edeta nomor 146 ayat 1 dot ayat 2 di ayat 2 no jongjong manatoras di hudulanna natoras nama buahnya nakon natardidi mared di mahita. Martangi yang mahita. Alia manami na di banua gijang, narodo hami tu julum mabua na kadak danakon, saya si maroham, jalo manasida gabe anakonmu, pasu-pasu jala pargugui manasida, mangiahi hanguluan sugut, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hamu akadongan nama buan dak danak sidi dionon, tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus, laho mahamu tuliat portibion nin nama dok akasisianna, pudai hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida di bagasan goreng di bata ama anak dohot tod di porbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingot ma, saya nadong anakku do hamu gandup ari rasi rasaro raajal ni hasianganon. Manangisin na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsia ho na uhum sugut. Tangihok kamu ma dohot hatani di bata na tarsurat di evangelium ni si Markus. Adong ma akan nama buan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dong di ida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma. Loas hamu ma akadat dana kiro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajaon ni dia bata. Natutudo na hudokon tu hamu. Manangise pe anggo sosongon dak dana ibana majalo harajaon ni dia bata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akadat dana ki. Dia pehom matangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majo hata hapor seotai di hata Indonesia, hata hok kamu ma aku percaya. Atau manusia pun marah harus penuh Tuhan. Dipanggil kamu muaya video keberadaan waktu bagasan inahina manusia munah. Behang lalu pemuda yang permudawan asal di motor jalan itu nasi hatan di batang. Namun Tuhan maksud sudah terjadi di waktu pertemuan di dunia Protestan asal dari luas nama nasi dari Tuhan Yesus Kristus. Atau tak pasangan nasi itu di batang pada hiti-hiti pada dia dan dia roh halu marasasa keluarga.
Ali Reyan Jordan Simanjuntak, hudidi maho tu bagasan gorn de bata ama, dok tu bagasan gorn anak na Tuhan Yesus Kristus, dok tu bagasan gorn ito di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habobongok montu bagasan harajaw ni de bata, olak nion rodi saliling nililing na. Amin. Ali Kevin Arkelaus Marbun, hudidi maho tu bagasan gorn de bata ama, dok tu bagasan gorn anak na Tuhan Yesus Kristus, dok tu bagasan gorn ito di porbadia. Ali Kenjo Yonatan Marbun, hudidi maho tu bagasan gorn de bata ama, dok tu bagasan gorn anak na Tuhan Yesus Kristus, dok tu bagasan gorn ito di porbadia. Amin. Berkati dulu, berkati. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habobongok montu bagasan harajaw ni de bata olak nion rodi saliling-liling nah. Amin. Ali Kejia Banisya Marbun, hudidi maho tu bagasan gorn de bata ama, dok tu bagasan gorn anak na Tuhan Yesus Kristus, dok tu bagasan gorn ito di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habobongok montu bagasan harajaw ni de bata olak nion rodi saliling nililing na. Amin. Martangi yang mahita. Ali Tuhan de bata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akadak dana kontuho, jala di jako kodo nasida gabi anak konmu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon, jala gabi panian di hanguluan na saliling nililing na. Asi maruham doho di akana toras nidak dana kon, saya pargugui jala ajare manasida manugu-nugu dak dana kontuho, asarap nasida taruli di akka artani harajaunmu. Amin. Mari dehita laos jongjong mahita saluhuna. Tatangya koma peliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon lehon nadinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masya na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehom itu hami. Asalam gergir hami madok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Alia manamina di Banua Gijang, saya pinorbadia magoarmu, saya ro maharajaunmu, saya saut malomuni roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songo panesanami, di dusan idongan namar dosa tuhami, unang hami tugi hotu pangojunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur homa damena tu toddim. Amanginang tapai masa tokin di hudulatal adonge panggilisasi kaya nakota remaja na poso asa torupi na sida mengalui dana tu rencana na sida program na sida satokin amanginang tapai ma
Shalom. Kami dari Pemda tersebut mengucapkan terima kasih kepada imam yang telah membuka rencana untuk menyiapkan lagi tanggal 1 sampai 3 April. Kiranya imam memberkati kita. Terima kasih.
Tas